E^saa^laa da'yietv zaang. Hoc dauh gorngv Sailatv Hungh bun Yiutai Mienh nzuonx ninh mbuo nyei guoqv. Da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Sailatv zoux Besie Guoqv nyei hungh daauh hnyangx wuov hnyangx, weic bun Ziouv longc Ye^le^mi douc nyei waac cuotv daaih doix-diuc, Ziouv dongz zuqc Sailatv Hungh nyei hnyouv, bun ninh fiev zeiv sou yaac zunh gormx ninh nyei guoqv gorngv, Besie Guoqv nyei hungh diex, Sailatv, hnangv naaiv nor gorngv, Ziouv, lungh zaangc nyei Tin-Hungh, zorqv lungh ndiev maanc guoqv jiu bun yie. Ninh yaac paaiv yie yiem Yu^ndaa Deic-Bung, Ye^lu^saa^lem Zingh, weic ninh ceix norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem meih mbuo zuangx mienh mbu'ndongx, da'faanh zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov deix, tov ninh mbuo nyei Tin-Hungh caux ninh mbuo gorqv-mienh yiem, gunv nzuonx Yu^ndaa Deic-Bung, Ye^lu^saa^lem Zingh, ceix zaangc Ziouv nyei biauv, se I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh yiem Ye^lu^saa^lem wuov dauh Tin-Hungh nyei biauv. Maaih haaix dauh zuqc guaatv daaih nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, bun wuov norm dorngx nyei mienh tengx jiem nyaanh caux qiemx longc nyei ga'naaiv caux saeng-kuv. Cuotv liuz naaiv, sueih mienh cuotv fim fongc horc ga'naaiv weic Ye^lu^saa^lem Zingh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hoc dauh gorngv zuqc guaatv mingh nyei mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem. Da'hmz yiemc mingh taux 11 yiemc. Yu^ndaa caux Mben^yaa^min Fingx nyei bung-buonc bieiv zeiv caux sai mienh caux Lewi Mienh, se dongh Tin-Hungh dongz zuqc hnyouv nyei yietc zungv mienh, ziouc liuc leiz nzuonx Ye^lu^saa^lem ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Yiem nitv fatv ninh mbuo wuov deix mienh bun ga'naaiv weic tengx ninh mbuo, bun nyaanh jaa-dorngx, bun jiem, bun qiemx longc nyei ga'naaiv caux saeng-kuv, aengx caux maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Cuotv liuz naaiv deix, ganh ca'lengc maaih mienh cuotv fim fongc horc ga'naaiv. Sailatv Hungh diex aengx zorqv cuotv zaangc Ziouv nyei biauv nyei jaa-dorngx, dongh zinh ndaangc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh yiem Ye^lu^saa^lem caangv daaih an jienv ninh ganh nyei zienh nyei miuc-biauv. Besie Guoqv nyei hungh, Sailatv, paaiv goux hungh diex nyei jaa-dingh nyei jien, Mitv^le^ndaatc, zorqv naaiv deix jaa-dorngx cuotv daaih. Mitv^le^ndaatc saauv liuz aengx bun Yu^ndaa nyei domh jien, Setv^mbatc^saa. Jaa-dorngx nyei soux mouc maaih hnangv naaiv: jiem-bunh 30 norm, nyaanh bunh 1000 norm, nyaanh bienh 29 norm, jiem-nzormc 30 norm, nyaanh nzormc 410 norm, ganh nyungc jaa-dorngx 1000 norm. Jiem nyaanh nyei jaa-dorngx yietc zungv maaih 5400 norm. Zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem wuov zanc, Setv^mbatc^saa dorh naaiv deix yietc zungv jaa-dorngx caux jienv nzuonx. E^saa^laa da'nyeic zaang. Hoc dauh gorngv nzuonx Ye^lu^saa^lem wuov deix mienh nyei mbuox. Da'yietv yiemc mingh taux 70 yiemc. Daaux naaiv mingh gorngv yiem wuov norm saengv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh, dongh Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zorqv dorh mingh Mbaa^mbi^lon wuov deix mienh. Ninh mbuo nzuonx Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa, gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei buonv-mungv buonv-laangz. Aengx maaih ninh mbuo nyei bieiv zeiv Se^lupv^mbaa^mben, Ye^su^aa, Ne^haa^mi, Se^lai^aa, Le^e^lai^yaa, Mo^nde^kai, Mbin^saan, Mitv^baa, Mbikv^wai, Le^hum, caux Mbaa^aa^naa duqv caux jienv nzuonx. Naaiv se fingx-fingx zuqc guaatv mingh aengx duqv nzuonx nyei I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en nyei baeqc fingx duqv nzuonx nyei mienh maaih hnangv naaiv: Baalotv nyei zeiv-fun 2172 dauh. Se^faa^ti^yaa nyei zeiv-fun 372 dauh. Aalaa nyei zeiv-fun 775 dauh. Baahatc^mo^apc nyei zeiv-fun, se Ye^su^aa caux Yo^aapc nyei zeiv-fun, 2812 dauh. Elaam nyei zeiv-fun 1254 dauh. Satc^tu nyei zeiv-fun 945 dauh. Sakc^kai nyei zeiv-fun 760 dauh. Mbaani nyei zeiv-fun 642 dauh. Mbe^mbai nyei zeiv-fun 623 dauh, Atc^gaatc nyei zeiv-fun 1222 dauh, Aa^ndo^ni^kam nyei zeiv-fun 666 dauh, Mbikc^wai nyei zeiv-fun 2056 dauh, Aa^ndin nyei zeiv-fun 454 dauh, Aa^te nyei zeiv-fun, se He^se^ki^yaa nyei zeiv-fun, 98 dauh, Mbe^sai nyei zeiv-fun 323 dauh, Yolaa nyei zeiv-fun 112 dauh, Haa^sum nyei zeiv-fun 223 dauh, Gipc^mbaa nyei zeiv-fun 95 dauh, yiem Mbetc^le^hem daaih nyei mienh 123 dauh, yiem Ne^to^faa daaih nyei mienh 56 dauh, yiem Aa^naa^totv daaih nyei mienh 128 dauh, yiem Atc^maa^wetv daaih nyei mienh 42 dauh, yiem Ki^li^yaatv^ye^aa^lim, Ke^fi^laa caux Mbe^e^lotv daaih nyei mienh 743 dauh, yiem Laamaa caux Ge^mbaa daaih nyei mienh 621 dauh, yiem Mikv^maatv daaih nyei mienh 122 dauh, yiem Mbetc^en caux Ai daaih nyei mienh 223 dauh, yiem Ne^mbo daaih nyei mienh 52 dauh, yiem Makv^mbitc daaih nyei mienh 156 dauh, yiem ganh norm Elaam daaih nyei mienh 1254 dauh, yiem Haalim daaih nyei mienh 320 dauh, yiem Lotc, Haaditc caux Ono daaih nyei mienh 725 dauh, yiem Ye^li^ko daaih nyei mienh 345 dauh, yiem Se^naa^aa daaih nyei mienh 3630 dauh. Sai mienh, Ye^ndaa^yaa nyei zeiv-fun, se gan Ye^su^aa nyei hoz-doic, 973 dauh. Ime nyei zeiv-fun 1052 dauh. Baatc^he nyei zeiv-fun 1247 dauh. Haalim nyei zeiv-fun 1017 dauh. Lewi Mienh, Ye^su^aa caux Katc^mi^en nyei zeiv-fun, se Ho^ndaa^wi^yaa nyei zeiv-fun, 74 dauh. Baaux nzung nyei mienh nyei zeiv-fun 128 dauh. Zuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh wuov deix mienh: Sanlum, Aa^te, Tan^mon, Akkuv, Haa^ti^taa, caux So^mbai nyei zeiv-fun gapv jienv 139 dauh. Goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou Si^haac, Haa^su^faa, caux Tapv^mbaa^otc nyei zeiv-fun, Kelotv, Si^aa^haa caux Paa^ndon nyei zeiv-fun, Le^mbaa^naa, Haa^gaa^mbaa caux Akkuv nyei zeiv-fun, Haagaapc, San^mai caux Haa^nan nyei zeiv-fun, Gitc^nden, Gaa^haa caux Le^aa^yaa nyei zeiv-fun, Le^sin, Ne^ko^ndaa caux Gatc^saam nyei zeiv-fun, Utc^saa, Baa^se^aa caux Mbe^sai nyei zeiv-fun, Atc^naa, Me^u^nim caux Ne^fe^simc nyei zeiv-fun, Mbakc^mbukc, Haa^ku^faa caux Haan^hu nyei zeiv-fun, Mbatc^lutv, Me^hi^ndaa caux Haan^saa nyei zeiv-fun, Mbaa^kotc, Si^se^laa caux Temaa nyei zeiv-fun, Ne^si^yaa caux Haa^ti^faa nyei zeiv-fun, Saa^lo^morn Hungh nyei bou nyei zeiv-fun, So^tai, Hatc^so^fe^letv caux Be^lu^ndaa nyei zeiv-fun, Yaa^aa^laa, Ndaan^kon caux Gitc^nden nyei zeiv-fun, Se^faa^ti^yaa, Hatv^tin, Bo^ke^letv^hatc^saa^mbaa^im caux Aa^mi nyei zeiv-fun. Goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou caux Saa^lo^morn Hungh nyei bou nyei zeiv-fun, 392 dauh. Daaux naaiv mingh gorngv yiem Ten^me^laa, Ten^haan^saa, Ke^lupv, Atc^ndon caux Im^me Mungv daaih nyei mienh. Mv baac ninh mbuo bun maiv mengh ninh mbuo nyei douh zong se zien I^saa^laa^en Mienh fai maiv zien. Nde^lai^yaa, To^mbi^aa caux Ne^ko^ndaa nyei zeiv-fun, 652 dauh. Yiem zuangx sai mienh mbu'ndongx maaih Haa^mbaa^yaa, Hakv^kotc caux Mbaa^sin^lai. Mbaa^sin^lai longc Gi^le^aatc Mienh Mbaa^sin^lai nyei sieqv zoux auv ziouc cuotv mbuox gan ninh nyei ong-daa nyei mbuox heuc. Naaiv deix mienh zaah mangc ninh mbuo nyei mienh houz daan yaac lorz maiv buatc ninh mbuo nyei mbuox. Weic naaiv cingx funx ninh mbuo maaih uix, maiv bun zoux sai mienh. Yiutai Mienh nyei saeng-ziouv hatc ninh mbuo maiv dungx nyanc longc ziec bun Tin-Hungh gauh cing-nzengc jiex nyei nyanc hopv. Zuov sai mienh longc U^lim caux Tum^mim naaic cuotv. Naaiv deix zuangx mienh gapv zunv maaih 42360 dauh. Cih cuotv ninh mbuo nyei m'jangc bou m'sieqv bou 7337 dauh, aengx maaih baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv 200 dauh. Ninh mbuo maaih maaz 736 dauh, maaz-li 245 dauh, lorh torh 435 dauh, lorh 9720 dauh. Maaih deix fingx nyei bieiv zeiv nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh mbuo cuotv fim fongc horc ga'naaiv weic yiem wuov norm loz-biauv-deic aengx siang-ceix jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ziux ninh mbuo haih cuotv duqv nyei. Ninh mbuo fongc horc bieqc daaih weic longc zoux gong. Ninh mbuo fongc horc jiem 310 joih, nyaanh 1795 joih, sai mienh nyei lui-houx 100 deix. Sai mienh, Lewi Mienh caux deix baeqc fingx dingh njiec Ye^lu^saa^lem caux huing nzuonx nyei dorngx, baaux nzung nyei mienh, zuov gaengh nyei mienh, caux goux zaangc Ziouv nyei biauv nyei bou, yiem njiec ninh mbuo nyei buonv-mungv. Zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh yaac yiem ganh nyei buonv-mungv. E^saa^laa da'faam zaang. Hoc dauh gorngv, Jiez gorn ceix ziex dorngh hnangv loz wuov nor. Da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc. Taux cietv hlaax, I^saa^laa^en Mienh, gorqv-mienh yiem njiec gorqv-mienh nyei buonv-mungv mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv daaih gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Yo^saa^ndakc nyei dorn, Ye^su^aa, caux juangc zoux sai mienh nyei mienh, caux Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben, caux ninh nyei muoz-doic cien-ceqv jiez gorn ceix I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei ziex dorngh, weic bun ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih buov ziec zioux fiev jienv Tin-Hungh nyei mienh, Mose, nyei Leiz-Latc Sou. Maiv gunv ninh mbuo gamh nziex weih gormx nyei buonv-deic mienh, ninh mbuo yiem loz-gorn-ndoqv ceix ziex dorngh yaac ndorm-ndorm muonz-muonz dorh ga'naaiv mingh buov ziec bun Ziouv. Ziux fiev jienv leiz-latc, ninh mbuo yaac jiex mbiauv liuh nyei zipv, ei jienv leiz nyei soux mouc ninh mbuo hnoi-hnoi dorh ga'naaiv mingh buov ziec. Nqa'haav ninh mbuo aengx dorh zanc-zanc buov ziec nyei ga'naaiv caux bieqc siang-hlaax ziec nyei, caux ziux norm-norm zipv ziec nyei, aengx caux gorqv-mienh cuotv fim ziec bun Ziouv nyei ga'naaiv. Cietv hlaax saeng-yietv, mienh jiez gorn dorh ga'naaiv mingh ziec bun Ziouv, maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh liepc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Hoc dauh gorngv, Jiez gorn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'cietv yiemc mingh taux 13 yiemc. I^saa^laa^en Mienh zorqv nyaanh bun nda'bieiv-zaangc caux ndiangx-zaangc, aengx zorqv nyanc hopv caux ga'lanv youh bun Sai^ndorn Mienh caux Tailaqv Mienh, weic zorqv Le^mbaa^norn Mbong nyei si^ndaa zongh ndiangx wuonc njiec taux koiv, aengx wuonc gan koiv njiec taux Yapv^faa. Ziux Besie Guoqv nyei hungh, Sailatv, nqoi nzuih bun ninh mbuo zoux. Nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv da'nyeic hnyangx nyeic hlaax, Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben, caux Yo^saa^ndakc nyei dorn, Ye^su^aa, caux ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, se dongh sai mienh caux Lewi Mienh, caux yietc zungv zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih nyei I^saa^laa^en Mienh jiez gorn zoux gong. Ninh mbuo paaiv hnyangx-jeiv 20 hnyangx faaux maengx nyei Lewi Mienh zoux ceix zaangc Ziouv nyei biauv nyei gunv gong mienh. Ye^su^aa caux ninh nyei dorn mbuo caux ninh nyei cien-ceqv, caux Katc^mi^en caux ninh nyei dorn mbuo, Se^ho^ndaa^wi^yaa nyei zeiv-fun, caux He^naa^ndatc nyei bung-buonc dorn-jueiv fun-faqv caux muoz-doic, se naaiv deix Lewi Mienh tengx jienv gunv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gong-mienh. Zaangc mienh liepc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv wuov zanc, Zuangx sai mienh zuqv jienv zoux sai mienh nyei lui-houx, nanv jienv nzatc cuotv daaih. Lewi Mienh, Aa^sapc nyei zeiv-fun, nanv jienv cau-zeiv. Ninh mbuo lomh nzoih ceng Ziouv ziux zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, Ndaawitv, dingc daaih nyei yietc nyeic. Ninh mbuo baaux nzung ceng yaac laengz zingh Ziouv gorngv, Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz hnamv I^saa^laa^en Mienh taux maanc gouv maanc doic. Zuangx mienh lomh nzoih heuc qiex mbui nyei ceng Ziouv, weic zuqc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv liepc jiez daaih aqv. Mv baac maaih hnyangx-jeiv gox nyei sai mienh camv nyei caux Lewi Mienh caux bungx-buonc nyei bieiv zeiv, dongh buatc jiex loz wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh, buatc ih zanc liepc naaiv norm nyei siang-gorn-ndoqv ziouc nyiemv duqv mbui haic. Aengx maaih mienh camv nyei njien-youh nyei heuc. Yiem wuov nyei zuangx mienh maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv wuov deix qiex mbui. Haaix nyungc se njien-youh nyei qiex, haaix nyungc se nyiemv nyei qiex, weic zuqc zuangx mienh za'gengh mbui haic. Yiem go nyei mienh yaac muangx duqv haiz. E^saa^laa da'feix zaang. Ho dauh gorngv, Win-wangv dangv jienv maiv bun ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Yu^ndaa Mienh caux Mben^yaa^min Mienh nyei win-wangv haiz gorngv, zuqc guaatv mingh aengx duqv nzuonx daaih nyei mienh weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Wuov deix win-wangv ziouc mingh lorz Se^lupv^mbaa^mben caux I^saa^laa^en nyei bungx-buonc bieiv zeiv. Ninh mbuo gorngv, Bun yie mbuo tengx jienv meih mbuo ceix oc, weic zuqc yie mbuo zaangc meih mbuo nyei Tin-Hungh hnangv meih mbuo nor. Yiem Atc^si^lie nyei hungh, E^saan^hatc^ndon, dorh yie mbuo daaih yiem naaiv wuov zanc yie mbuo zanc-zanc fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Mv baac Se^lupv^mbaa^mben, Ye^su^aa, caux yiem I^saa^laa^en zengc njiec nyei bungx-buonc bieiv zeiv gorngv mbuox daaih lorz ninh mbuo wuov deix mienh, Meih mbuo maiv maaih buonc caux yie mbuo ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Kungx yie mbuo ganh hnangv oix ceix daaih weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ziux Besie Guoqv nyei hungh, Sailatv, paaiv yie mbuo zoux. Yiem wuov deix ndau nyei mienh ziouc zoux bun Yu^ndaa Mienh tuix bouc, gamh nziex maiv ceix wuov norm biauv. Wuov deix mienh yaac beic ndiev nzuiz nyaanh bun jien-fouv dangv jienv Yu^ndaa Mienh, maiv bun ninh mbuo zoux. Da'faanh Sailatv zoux hungh nyei lungh ndiev, zungv mingh taux Besie nyei hungh, Ndaa^li^atc, gunv nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei nyauv jienv Yu^ndaa Mienh nyei gong. Ho dauh gorngv, Win-wangv dangv jienv maiv bun ceix Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'luoqc yiemc mingh taux 16 yiemc. Yiem Aa^haa^su^e^latv Hungh jiez gorn gunv wuov zanc, wuov deix win-wangv aengx lorz jauv gox Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh. Yiem Besie Guoqv nyei hungh, Aan^taa^se^sitv, zoux hungh nyei lungh ndiev, Mbitc^laam, Mitv^le^ndaatc, Taa^mbe^en caux ninh mbuo wuov guanh mienh fiev zeiv sou bun Aan^taa^se^sitv Hungh. Wuov zeiv sou longc Aa^lam nzaangc yaac benx Aa^lam waac. Le^hum saeng-ziouv caux Sim^sai sou-biuv fiev sou bun Aan^taa^se^sitv Hungh weic gox Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh hnangv naaiv. Saeng-ziouv, Le^hum, caux Sim^sai sou-biuv, aengx caux jienv ninh mbuo nyei guanh, se siemv zuiz nyei jien, caux zoux jien nyei mienh, caux Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei baeqc fingx, caux E^lekv Mienh, caux E^laam baeqc fingx wuov deix Susaa Mienh, caux 10 norm guoqv nyei mienh, dongh zoux hlo nyei domh jien, Otc^napv^baa, zunc mingh yiem Saa^maa^lie Zingh caux wuov ngaanc ziqc Yu^fe^ditv Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx norm-norm dorngx, fiev naaiv zeiv sou. Naaiv se ninh mbuo juix mingh nyei sou, fungx taux Aan^taa^se^sitv Hungh Diex. Meih nyei bou, se yiem mba'hnoi ndortv maengx wuov bung Yu^fe^ditv Ndaaih nyei zuangx mienh, jangx taux meih. Hungh Diex horpc zuqc hiuv duqv, yiem meih wuov daaih yiem yie mbuo naaiv nyei Yiutai Mienh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh aengx ceix wuov norm orqv haic, a'louc faanv lunc nyei zingh. Ninh mbuo ceix zingh laatc aav lamh ziangx yaac zorc zingh nyei gorn-ndoqv. Hungh Diex horpc zuqc hiuv duqv, se gorngv naaiv norm zingh duqv ceix ziangx, zingh laatc yaac zorc ziangx nor, ninh mbuo zungv maiv fungx korv-zinh caux nzou-zinh mingh bun meih aqv. Hnangv naaic, Hungh diex nyei zinh nyaanh ziouc zoqc njiec. Yie mbuo yietc zungv yiem meih nyei buoz-ndiev nyei mienh maiv oix buatc hungh diex nyei mengh dauh ndortv cingx fungx naaiv deix waac mingh mbuox hungh diex. Tov paaiv mienh zaah mangc hungh diex nyei ong-taaix nyei daan. Yiem daan ziouc duqv buatc wuov norm zingh nyei mienh zanc-zanc faanv lunc, hoic doix-doic hungh caux norm-norm saengv nyei saeng-ziouv. Yiem loz-hnoi daaih taux ih zanc naaiv norm zingh nyei mienh hnyouv ngaengc, cuoqv sic. Weic naaiv, naaiv norm zingh cingx zuqc baaic waaic. Yie mbuo oix hungh diex hiuv duqv, se gorngv naaiv norm zingh ceix ziangx, zingh laatc yaac zorc ziangx nor, yiem Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei deic-bung, hungh diex maiv duqv gunv aqv. Hoc dauh gorngv, Aan^taa^se^sitv Hungh Wuih nyei sou, 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. Hungh diex wuih sou hnangv naaiv nor gorngv. Fungx bun Le^hum saeng-ziouv caux Sim^sai sou-biuv, aengx caux ninh mbuo nyei guanh, dongh yiem Saa^maa^lie caux Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx ziex norm dorngx nyei mienh. Tov bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Meih mbuo juix daaih bun yie wuov zeiv sou maaih mienh doqc aengx faan daaih bun yie muangx liuz aqv. Yie hatc mienh zaah mangc, ziouc buatc naaiv norm zingh nyei mienh yiem loz-hnoi m'daaih maaih caux hungh diex doix-dekc, yaac maaih ngaengc jienv faanv lunc nyei sic. Zinh ndaangc maaih hatc maaz nyei hungh diex gunv Ye^lu^saa^lem Zingh caux Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei yietc zungv deic-bung. Yiem wuov deix deic-bung nyei mienh yaac oix zuqc cuotv nzou-zinh caux korv-zinh bun wuov deix hungh diex. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc hatc ninh mbuo dingh, maiv dungx ceix wuov norm zingh aqv. Zuov taux yie nqoi nzuih, meih mbuo oix zuqc maiv dungx ngaih jienv liuc leiz naaiv deix sic, weic maiv hoic hungh diex zuqc kuei. Le^hum saeng-ziouv caux Sim^sai sou-biuv caux ninh mbuo nyei guanh yietv haiz doqc liuz Aan^taa^se^sitv Hungh nyei sou, ninh mbuo gaanv jienv mingh Ye^lu^saa^lem lorz Yiutai Mienh, ziouc longc hatc maaz, longc qaqv zoux bun Yiutai Mienh dingh gong. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gong ziouc dingh taux Besie Guoqv nyei hungh, Ndaa^li^atc, gunv guoqv da'nyeic hnyangx. E^saa^laa da'5 zaang. Hoc dauh gorngv, Aengx Jiez Gorn Ceix Zaangc Ziouv Nyei Biauv, da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc. Maaih i dauh douc waac mienh, Hakv^gai, caux Itc^ndo nyei dorn, Se^kaa^li^yaa. Ninh mbuo dengv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei mengh douc waac mbuox yiem Yu^ndaa Deic-Bung caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei Yiutai Mienh, Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben, caux Yo^saa^ndakc nyei dorn, Ye^su^aa, haiz liuz ninh mbuo nyei waac, ziouc dongz buoz siang-ceix jiex Tin-Hungh nyei biauv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh yaac yiem wuov tengx ninh mbuo. Wuov zanc yiem Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei saeng-ziouv, Tatv^te^nai, caux Se^taa^mbo^se^nai, aengx caux jienv ninh mbuo nyei guanh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh lorz ninh mbuo naaic gaax, Haaix dauh bun meih mbuo maaih leiz ceix naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv aengx siang-liepc jiex? Ninh mbuo aengx naaic, Zoux naaiv norm biauv wuov dauh mienh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Mv baac Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv Yiutai Mienh nyei mienh gox. Tatv^te^nai saeng-ziouv caux ninh daaih nyei mienh maiv heuc ninh mbuo dingh gong. Zuov fungx sou mbuox tong Ndaa^li^atc Hungh aengx zuov hungh diex wuih sou nzuonx. Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei Tatv^te^nai saeng-ziouv caux Se^taa^mbo^se^nai aengx caux ninh nyei guanh, dongh mba'hnoi ndortv maengx wuov bung ndaaih nyei jien-fouv, fungx naaiv zeiv fienx mingh mbuox Ndaa^li^atc Hungh. Ninh mbuo fiev nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Bun taux Ndaa^li^atc Hungh Diex. Tov bun hungh diex duqv baengh orn. Hungh diex horpc zuqc hiuv duqv, yie mbuo mingh taux Yu^ndaa Deic, mingh taux zaangc hlo haic nyei Tin-Hungh nyei biauv. Ih zanc mienh longc domh la'bieiv-benv ceix jienv faaux, aengx longc ndiangx-benv nqenx jienv njongc. Naaiv deix gong ninh mbuo zoux duqv jienh yaac zoux duqv siepv. Yie mbuo ziouc naaic wuov deix mienh gox, Haaix dauh bun meih mbuo maaih leiz ceix naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv aengx liepc jiez daaih? Yie mbuo yaac naaic ninh mbuo nyei mbuox cingx daaih haih fiev ninh mbuo nyei bieiv zeiv nyei mbuox bun hungh diex hiuv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor dau yie mbuo. Yie mbuo zoux lungh ndau nyei Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo aengx ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dongh zinh ndaangc camv hnyangx aqv, maaih dauh I^saa^laa^en Mienh nyei domh hungh diex ceix ziangx wuov norm biauv, laaix yie mbuo nyei ong-taaix cuoqv lungh zaangc nyei Tin-Hungh qiex jiez. Ninh ziouc bun ninh mbuo zuqc yiem Ken^ndie Mienh, Mbaa^mbi^lon Guoqv, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nyei buoz-ndiev. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux waaic naaiv norm biauv aengx zorqv baeqc fingx guaatv taux Mbaa^mbi^lon. Nqa'haav yiem Sailatv zoux Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei hungh daauh hnyangx, ninh njiec lingc aengx ceix naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh zungv tuix nzuonx zinh ndaangc Ne^mbu^katv^netv^saa yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, caangv cuotv daaih an jienv Mbaa^mbi^lon nyei miuc-biauv wuov deix jiem nyaanh nyei jaa-sic. Sailatv Hungh ziouc zorqv naaiv deix ga'naaiv jiu bun dongh ninh orn zoux Yu^ndaa saeng-ziouv wuov dauh Setv^mbatc^saa. Hungh diex yaac mbuox ninh dorh naaiv deix jaa-sic nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, aengx yiem loz-dorngx ganh siang-ceix wuov norm biauv jiez daaih. Setv^mbatc^saa ziouc daaih naaiv Ye^lu^saa^lem liepc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Yiem wuov zanc zoux jienv daaih taux ih zanc yaac zoux maiv ziangx. Hnangv naaic, se gorngv hungh diex buatc horpc nyei nor, tov paaiv mienh zaah yiem Mbaa^mbi^lon Zingh siou jienv nyei hungh daan mangc gaax Sailatv Hungh za'gengh cuotv sou, heuc yiem Ye^lu^saa^lem siang-ceix naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv jiez daaih zeiz fai maiv zeiz. Naaiv deix jauv ziux hungh diex buatc horpc zuqc zoux nor, tov bun waac daaih bun yie mbuo hiuv. E^saa^laa da'luoqc zaang. Hoc dauh gorngv, Lorz buatc zinh ndaangc Sailatv Hungh njiec nyei lingc. Da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ndaa^li^atc Hungh paaiv mienh mingh yiem Mbaa^mbi^lon siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx, siou sou nyei biauv, zaah mangc wuov deix hungh daan, yiem Me^ndie Saengv, Ekc^mbaa^taa^naa Domh Zingh, lorz buatc njunc sou fiev jienv hnangv naaiv gorngv, Sailatv zoux hungh daauh hnyangx, ninh njiec lingc gorngv taux yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv oix zuqc siang-ceix jiez daaih weic zoux fongc horc ziec nyei dorngx. Naaiv norm biauv oix zuqc hlang 60 ndorqc, jangv 60 ndorqc. Njongc oix zuqc lapv buo yiemc domh la'bieiv nqenx yiemc ndiangx. Qiemx longc nyei ga'naaiv yietc zungv se longc hungh diex nyei nyaanh cuotv. Liemh zinh ndaangc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, caangv dorh daaih hietv jienv Mbaa^mbi^lon wuov deix jiem nyaanh jaa-sic oix zuqc tuix nzuonx Ye^lu^saa^lem. Nyungc-nyungc ziux ninh nyei loz-dorngx an jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Hoc dauh gorngv, Ndaa^li^atc Hungh njiec lingc ceix ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'luoqc yiemc mingh taux 12 yiemc. Hnangv naaic, Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei Tatv^te^nai saeng-ziouv caux Se^taa^mbo^se^nai caux jienv yiem wuov norm saengv lomh nzoih zoux jien nyei mienh, oix zuqc simv nqoi, maiv dungx la'nyauv ninh mbuo ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gong. Oix zuqc bun Yiutai Mienh nyei saeng-ziouv caux Yiutai Mienh nyei mienh gox ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem loz-dorngx. Maiv daan mbuoqc-naaiv, yie ih zanc hatc meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux tengx Yiutai Mienh nyei mienh gox ceix naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'faanh naaiv deix mienh qiemx zuqc longc nyei, oix zuqc zorqv hungh diex nyei nyaanh, se yiem Yu^fe^ditc Ndaaih fai bung nyei saengv siou daaih nyei nzou-zinh, cuotv gaux nzengc, weic bun gong maiv dingh. Ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei nyungc-nyungc, maiv gunv buov ziec bun lungh zaangc nyei Tin-Hungh nyei ngongh gouv lunx, ba'gi yungh gouv, ba'gi yungh gouv dorn, fai mbiauh witv, nzauv, a'ngunc diuv, fai ga'lanv youh, ziux Ye^lu^saa^lem nyei sai mienh dingc ziangx nyei ga'naaiv, oix zuqc hnoi-hnoi jiu bun ninh mbuo, maiv dungx bun dangx. Hnangv naaiv zoux weic bun ninh mbuo haih fongc horc ziec nyei ga'naaiv horpc lungh zaangc Tin-Hungh nyei hnyouv, yaac daux gaux jouh ninh ceix fuqv bun yie caux yie nyei dorn mbuo. Yie aengx hatc meih mbuo, se gorngv haaix dauh goiv yie naaiv deix lingc nor, oix zuqc caeqv diuh ninh ganh nyei biauv nyei ndiangx, pai laic daaih cunx tong ninh, yaac zoux bun ninh nyei biauv benx la'fapv-ndui. Se gorngv haaix dauh hungh fai haaix fingx mienh goiv yie naaiv diuh lingc fai mietc Ye^lu^saa^lem naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv, tov Tin-Hungh, dongh liepc ninh ganh nyei mengh yiem wuov norm dorngx, zorqv ninh mbuo mietc nzengc. Yie, Ndaa^li^atc Hungh, njiec naaiv diuh lingc, meih mbuo oix zuqc longx-longx nyei ei jienv zoux. Hoc dauh gorngv, Ceix ziangx fongc horc bun Tin-Hungh. 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei Tatv^te^nai saeng-ziouv caux Ce^taa^mbo^se^nai aengx caux ninh mbuo nyei guanh longx-longx nyei ei jienv Ndaa^li^atc Hungh njiec nyei lingc zoux. Yaac maaih douc waac mienh, Hakv^gai, caux Itc^ndo nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, tengx Yiutai Mienh nyei mienh gox zungx qaqv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv longx jienv mingh. Ninh mbuo ei jienv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei waac caux Besie nyei hungh, Sailatv, Ndaa^li^atc, caux An^taa^se^sitv nyei lingc ceix ziangx. Dongh Aa^ndaa hlaax saeng-faam, Ndaa^li^atc zoux hungh da'luoqc hnyangx, zaangc Tin-Hungh nyei biauv ceix ziangx mi'aqv. I^saa^laa^en nyei baeqc fingx, sai mienh, Lewi Fingx, caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh, njien-njien njien-youh nyei heuc fungx wuov norm biauv bun Tin-Hungh. Fungx zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun Tin-Hungh wuov zanc, ninh mbuo fongc horc ngongh gouv 100 dauh, ba'gi yungh gouv 200 dauh, ba'gi yungh gouv dorn 400 dauh. Weic fiqv I^saa^laa^en zuangx mienh nyei zuiz maaih yungh gouv 12 dauh. Ziux I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx. Ei Mose fiev nyei sou ninh mbuo paaiv sai mienh ziux ninh mbuo nyei guanh yaac paaiv Lewi Mienh ziux ninh mbuo nyei luonh baan yiem Ye^lu^saa^lem fu-sux Tin-Hungh. Hoc dauh gorngv jiex siex maengc zipv. 19 yiemc mingh taux 22 yiemc. Taux zih hlaax 14, zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh jiex siex maengc zipv. Yietc zungv sai mienh caux Lewi Mienh ei jienv leiz saax ganh nyei uix, yietc zungv ziouc cing-nzengc mi'aqv. Lewi Mienh ziouc weic zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih nyei zuangx mienh caux ninh mbuo nyei gorx-youz, zuangx sai mienh, yaac weic ninh mbuo ganh daix jiex siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn. Hnangv naaic, yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei I^saa^laa^en Mienh duqv nyanc ziec nyei saeng-kuv, yiem wuov norm deic-bung guangc ganh fingx nyei zienh aengx zaangc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Wuov deix mienh yaac lomh nzoih nyanc wuov deix ziec nyei saeng-kuv. Siec hnoi gu'nyuoz ninh mbuo njien-njien youh-youh nyei jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Tin-Hungh bun ninh mbuo a'hneiv, weic zuqc ninh goiv Atc^si^lie Guoqv nyei hungh nyei hnyouv, bun ninh tengx ninh mbuo ceix zaangc I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei biauv. E^saa^laa da'cietv zaang. Hoc dauh gorngv E^saa^laa taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav camv-hnyangx An^taa^se^sitv zoux jienv Besie Hungh nyei hnyangx-daauh, E^saa^laa daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. E^saa^laa zoux Se^lai^aa nyei dorn. Se^lai^aa zoux Aa^saa^li^yaa nyei dorn. Aa^saa^li^yaa zoux Hin^ki^yaa nyei dorn. Hin^ki^yaa zoux Sanlum nyei dorn. Sanlum zoux Saa^ndokc nyei dorn. Saa^ndokc zoux Aa^hiqtupv nyei dorn. Aa^hiqtupv zoux Aa^maa^li^yaa nyei dorn. Aa^maa^li^yaa zoux Aa^saa^li^yaa nyei dorn. Aa^saa^li^yaa zoux Me^laa^yotv nyei dorn. Me^laa^yotv zoux Se^laa^hi^yaa nyei dorn. Se^laa^hi^yaa zoux Utc^si nyei dorn. Utc^si zoux Mbukc^ki nyei dorn. Mbukc^ki zoux Aa^mbi^qu^waa nyei dorn. Aa^mbi^qu^waa zoux Fin^ne^hatc nyei dorn. Fin^ne^hatc zoux E^le^aa^saa nyei dorn. E^le^aa^saa zoux Aalon domh sai mienh nyei dorn. Dongh naaiv dauh E^saa^laa yiem Mbaa^mbi^lon mingh Ye^lu^saa^lem. Ninh zoux fin-saeng, hiuv duqv taux Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, jiu bun Mose nyei leiz-latc. Ziouv, E^saa^laa nyei Tin-Hungh, caux E^saa^laa yiem. Hungh diex ziouc ziux ninh tov nyei nyungc-nyungc jiu bun ninh. An^taa^se^sitv zoux hungh da'cietv hnyangx wuov hnyangx, maaih deix I^saa^laa^en Mienh, sai mienh, Lewi Mienh, baaux nzung nyei mienh, zuov gaengh nyei mienh caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou, duqv caux jienv mingh Ye^lu^saa^lem. Aa^taa^se^sitv zoux hungh da'cietv hnyangx 5 hlaax, E^saa^laa mingh taux Ye^lu^saa^lem mi'aqv. Wuov hnyangx 4 hlaax saeng-1 E^saa^laa yiem Mbaa^mbi^lon cuotv jauv. 5 hlaax saeng-1 ziouc taux Ye^lu^saa^lem weic zuqc Tin-Hungh za'gengh caux ninh yiem. E^saa^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. Hoc dauh gorngv, Aa^taa^se^sitv Hungh fiev bun E^saa^laa nyei sou, 11 yiemc mingh taux 26 yiemc. Naaiv se Aa^taa^se^sitv Hungh jiu bun E^saa^laa nyei sou. E^saa^laa zoux sai mienh yaac zoux fin-saeng, hiuv duqv toux Ziouv jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei lingc caux leiz. Sou hnangv naaiv nor fiev. Yie, Aa^taa^se^sitv, maanc hungh nyei hungh, bun taux E^saa^laa sai mienh, njaaux lungh zaangc Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei fin-saeng. Ih zanc yie njiec lingc gorngv yiem yie nyei guoqv. Da'faanh haaix dauh I^saa^laa^en Mienh, fai sai mienh, fai Lewi Mienh maaih hnyouv oix mingh Ye^lu^saa^lem nor, caux meih mingh duqv nyei. Hungh diex caux ninh nyei siec dauh caangh laangh nyei mienh cai meih mingh zaah naaic Yu^ndaa Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh gan meih nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc, dongh jiu bun meih nyei leiz-latc, zeiz fai maiv zeiz. Meih yaac oix zuqc dorh yie, hungh diex, caux yie nyei caangh laangh mienh cuotv fim fongc horc nyei jiem nyaanh mingh bun yiem Ye^lu^saa^lem, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, aengx dorh jienv yiem Mbaa^mbi^lon Saengv haih siou duqv daaih nyei yietc zungv jiem nyaanh, yaac dorh baeqc fingx caux sai mienh cuotv fim fongc horc nyei ga'naaiv bun yiem Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv. Meih oix zuqc za'gengh longc naaiv deix nyaanh maaiz ngongh gouv, ba'gi yungh gouv, ba'gi yungh dorn, caux yietc njiec ziec nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv. Meih oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv nyei ziec-dorngh ziec. Zengc njiec nyei jiem nyaanh, meih caux meih nyei gorx-youz buatc horpc zuqc hnangv haaix nor longc, gunv hnangv wuov nor longc aqv. Ziux meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei eix, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv longc fu-sux Tin-Hungh nyei yietc zungv jaa-sic jiu bun meih mi'aqv. Meih oix zuqc dorh mingh Ye^lu^saa^lem fungx bun Tin-Hungh. Se gorngv yiem meih nyei Tin-Hungh nyei biauv corc maaih haaix nyungc qiemx zuqc longc yaac oix zuqc lorz nor, gunv longc hungh diex nyei nyaanh maaiz oc. Ih zanc yie, Aa^taa^se^sitv Hungh, njiec lingc mbuox Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei goux nyaanh nyei zuangx jien, oix zuqc ziepc zuoqv nyei tengx E^saa^laa sai mienh, njaaux lungh zaangc Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei fin-saeng. Ninh tov haaix nyungc oix zuqc bun. Dingc ziangx haih bun duqv taux nyei nyaanh 2100 joih, mbiauh witv 1100 tongv, a'ngunc diuv 22000 gorngc, ga'lanv youh 22000 gorngc, nzauv maiv maaih soux mouc. Da'faanh lungh zaangc Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv, oix zuqc hnangv wuov nor zoux weic lungh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic bun ninh maiv nouz hungh diex caux zuangx hungh dorn nyei guoqv. Yie yaac oix bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maiv maaih leiz siou haaix dauh sai mienh, Lewi Mienh, baaux nzung nyei mienh, zuov gaengh nyei mienh, zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou fai yiem wuov norm biauv zoux haaix nyungc gong nyei mienh nyei korv-zinh fai nzou-zinh. E^saa^laa aac, meih oix zuqc longc Tin-Hungh ceix bun meih nyei cong-mengh, orn gunv sic jien caux siemv zuiz jien gunv Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei baeqc fingx. Da'faanh hiuv duqv meih nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc wuov deix mienh, haaix dauh maiv hiuv naaiv deix leiz-latc meih yaac oix zuqc njaaux. Se gorngv haaix dauh maiv gan meih nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc, yaac maiv muangx hungh diex nyei lingc nor, ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz zuqc daix daic, fai zunc cuotv deic-bung, fai zorqv nzengc ninh mbuo nyei zinh zoih, fai wuonx jienv loh. Hoc dauh gorngv, E^saa^laa ceng Tin-Hungh. 27 yiemc mingh taux 28 yiemc. E^saa^laa gorngv, Ceng Ziouv, yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, bun hungh diex nyei eix nqoi, Hnangv naaiv nor taaih zaangc Ziouv nyei biauv yiem wuov Ye^lu^saa^lem. Ziouv ceix en bun yie duqv hungh diex caux hungh diex nyei caangh laangh mienh caux maaih hungh lingc, maaih hatc maaz nyei domh jien a'hneiv yie, weic zuqc Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, caux yie yiem. Yie cingx daaih bungx laangc nyei heuc I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv gapv zunv caux jienv yie mingh Ye^lu^saa^lem aqv. E^saa^laa da'8 zaang. Hlo dauh gorngv zuqc caangv mingh nzuonx Ye^lu^saa^lem nyei mienh. Da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc. Naaiv se yiem An^taa^se^sitv zoux hungh nyei hnyangx-daauh duqv caux yie, E^saa^laa, yiem Mbaa^mbi^lon nzuonx nyei mienh, ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc bieiv zeiv caux ninh mbuo nyei douh zong nyei mienh houz. Maaih Fin^ne^hatc nyei zeiv-fun, Gesom, I^taamaa nyei zeiv-fun, Ndaa^ni^en, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Hatv^tatv, Se^kaa^ni^yaa nyei zeiv-fun, Baalotv nyei zeiv-fun, Se^kaa^li^yaa. Ninh maaih 150 dauh m'jangc dorn caux jienv ninh faaux mbuox. Baahatc^mo^apc nyei zeiv-fun, Se^laa^hi^yaa nyei dorn, E^li^ho^nai, caux jienv ninh maaih 200 dauh m'jangc dorn. Satc^tu nyei zeiv-fun, Yaa^haa^si^en nyei dorn, Se^kaa^ni^yaa, caux jienv ninh maaih 300 dauh m'jangc dorn. Aa^ndin nyei zeiv-fun, Yo^naa^taan nyei dorn, E^mbetc, caux jienv ninh maaih 50 dauh m'jangc dorn. E^laam nyei zeiv-fun, maaih Aa^taa^li^yaa nyei dorn, Ye^saa^yaa, caux jienv ninh maaih 70 dauh m'jangc dorn. Se^faa^ti^yaa nyei zeiv-fun, Mi^kaa^en nyei dorn, Se^mbaa^ndi^yaa, caux jienv ninh maaih 80 dauh m'jangc dorn. Yo^aapc nyei zeiv-fun, O^mbaa^ndi nyei dorn, Ye^hi^en, caux jienv ninh maaih 218 dauh m'jangc dorn. Mbaa^ni nyei zeiv-fun, Yo^si^fi^yaa nyei dorn, Se^lo^mitv, caux jienv ninh maaih 160 dauh m'jangc dorn. Mbe^mbai nyei zeiv-fun, Mbe^mbai nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, caux jienv ninh maaih 28 dauh m'jangc dorn. Atc^gaatc nyei zeiv-fun, Hakv^kaa^taan nyei dorn, Yo^haa^nan, caux jienv ninh maaih 110 dauh m'jangc dorn. Aa^ndo^ni^kam nyei zeiv-fun maaih deix nqa'haav nzuonx. Naaiv se ninh mbuo nyei mbuox: E^li^fe^letv, Ye^u^en, Se^mai^aa, caux jienv ninh mbuo maaih 60 dauh m'jangc dorn. Mbikv^wai nyei zeiv-fun, Utc^tai caux Sakc^ge, caux jienv ninh mbuo maaih 70 dauh m'jangc dorn. Hlo dauh gorngv, E^saa^laa lorz Lewi Mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux gong. 15 yiemc mingh taux 20 yiemc. Yie heuc naaiv deix mienh gapv zunv yiem liouc mingh Aa^haa^waa Mungv wuov diuh ndoqv nyei ndoqv-hlen, ziouc liepc ciangv yiem wuov 3 hnoi. Yie dimv mangc zuangx baeqc fingx caux sai mienh wuov zanc, maiv buatc maaih yietc dauh Lewi Fingx nyei mienh yiem wuov. Yie ziouc bun mienh mingh heuc nduoh dauh bieiv zeiv daaih, maaih E^li^ye^se, Aa^li^en, Se^mai^aa, E^naa^tan, Yaa^lipv, E^naa^tan, Naa^tan, Se^kaa^li^yaa caux Me^sun^laam, aengx heuc i dauh maaih cong-mengh nyei mienh, Yo^yaa^lipv caux En^naa^tan. Yie heuc ninh mbuo mingh Kaa^si^fie wuov norm dorngx lorz guanh mienh nyei bieiv zeiv, Itc^ndo, yaac mbuox ninh caux ninh nyei gorx-youz, dongh zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou, dorh deix mienh daaih yie mbuo naaiv weic yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh yie mbuo, ziouc fungx I^saa^laa^en nyei dorn, Lewi caux ninh nyei fun, Maali nyei zeiv-fun, wuov dauh maaih banh zeic nyei mienh, Se^le^bi^yaa caux jienv ninh nyei dorn, ninh nyei cien-ceqv gorx-youz, yietc zungv maaih 18 dauh m'jangc dorn. Ninh mbuo aengx dorh Me^laa^li nyei zeiv-fun, Haa^saa^bi^yaa caux Ye^saa^yaa, caux ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei cien-ceqv gorx-youz, yietc zungv maaih 20 dauh m'jangc dorn. Cuotv liuz naaiv aengx maaih 220 dauh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gong-mienh, dongh zinh ndaangc Ndaawitv Hungh caux ninh nyei jien paaiv ninh mbuo nyei ong-taaix tengx Lewi Mienh. Naaiv deix mienh yietc zungv maaih mbuox fiev jienv wuov deix sou-daan. Hoc dauh gorngv, E^saa^laa dorh baeqc fingx zei yaac daux gaux. 21 yiemc mingh taux 30 yiemc. Yiem wuov Aa^haa^waa ndoqv hlen yie heuc zuangx mienh zei maiv nyanc haaix nyungc, bun yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Tov Tin-Hungh beu jienv yie mbuo caux yie mbuo nyei naamh nyouz caux yie mbuo nyei yietc zungv ga'naaiv, baengh orn nyei mingh duqv tong jauv. Yie nyaiv maiv tov hungh diex bun guanh baeng caux geh maaz nyei baeng goux yie mbuo, tengx yie mbuo yangh jauv zaangc maiv zuqc win-wangv hoic, weic zuqc yie mbuo mbuox jiex hungh diex, yie mbuo nyei Tin-Hungh, caux kaux ninh nyei mienh yiem. Mv baac ninh za'gengh nouz haic yietc zungv guangc ninh wuov deix. Yie mbuo ziouc zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac weic naaiv diuh jauv jouh yie mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac dau yie mbuo daux gaux nyei waac. Yie ginv cuotv 12 dauh zoux hlo wuov yiemc sai mienh caux Se^le^bi^yaa, Haa^saa^bi^yaa, aengx caux 10 dauh ninh nyei cien-ceqv gorx-youz, hungh diex caux ninh nyei caangh laangh mienh, caux ninh nyei jien, caux yiem naaic nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv, weic zaangc Tin-Hungh nyei biauv fongc horc nyei jiem nyaanh caux jaa-dorngx yie nziang liuz ziouc jiu bun wuov deix sai mienh mbuo. Yie nziang liuz jiu bun ninh mbuo nyei nyaanh maaih 13650 joih, caux longc nyaanh zoux daaih nyei jaa-sic hniev-dauh 2100 joih, jiem maaih 2100 joih, jiem-nzormc 20 norm maaih 5 joih 26 lungz, caux longc daauh horngh dongh siqv zoux daaih nyei i norm jaa-sic youh youc wuov ndongc jiem jaaix. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo ganh caux naaiv deix jaa-sic cing-nzengc, fungx bun Ziouv mi'aqv. Jiem nyaanh se cuotv fim fongc horc bun Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc goux longx, zuov taux meih mbuo yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Ziouv nyei biauv, sai mienh yiem nyei dorngx, dorng jienv sai mienh bieiv caux Lewi Mienh, aengx caux I^saa^laa^en Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv nziang. Sai mienh caux Lewi Mienh ziouc zipv nziang liuz wuov deix jiem nyaanh caux jaa-sic dorh mingh Ye^lu^saa^lem, yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv. Hoc dauh gorngv, Nzuonx Ye^lu^saa^lem. 31 yiemc mingh taux 36 yiemc. Zih hlaax 12 wuov hnoi, yie mbuo yiem Aa^haa^waa Ndoqv cuotv jauv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie mbuo nyei Tin-Hungh caux yie mbuo yiem, njoux yie mbuo biaux ndutv win-wangv caux dangv jauv wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. Yie mbuo taux Ye^lu^saa^lem ziouc hitv buo hnoi wuov. Da'feix wuov hnoi, yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz zorqv jiem nyaanh caux wuov deix jaa-dorngx nziang liuz, jiu bun U^li^aa nyei dorn, Me^le^motv sai mienh, aengx maaih Fi^ne^hatc nyei dorn, E^le^aa^saa, caux i dauh Lewi Mienh, Ye^su^aa nyei dorn, Yo^so^mbatc, caux Mbin^nui nyei dorn, No^atc^yaa, caux ninh yiem wuov. Nyungc-nyungc ga'naaiv ninh mbuo nziang jiex aengx saav liuz ziouc ziux hniev-dauh caux soux mouc fiev jienv sou-daan. Zuqc caangv mingh nzuonx daaih nyei mienh dorh saeng-kuv buov ziec fongc horc bun I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ninh mbuo longc ngongh gouv 12 dauh, ba'gi yungh gouv 96 dauh, ba'gi yungh dorn 77 dauh, yaac longc 12 dauh yungh gouv weic fiqv zuiz. Naaiv deix yietc zungv se buov ziec bun Ziouv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yaac dorh hungh diex njiec lingc nyei sou mingh bun Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx tengx hungh diex gunv deic-bung nyei domh jien caux saeng-ziouv. Wuov deix domh jien caux saeng-ziouv mbuo ziouc tengx baeqc fingx yaac tengx zaangc Tin-Hungh nyei biauv qiemx longc nyei ga'naaiv. E^saa^laa da'juov zaang. Hoc dauh gorngv, E^saa^laa daux gaux nyiemc zuangx baeqc fingx nyei zuiz. Da'yietv yiemc mingh taux 15 yiemc. Naaiv deix jauv-louc jiex liuz, I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv daaih lorz yie. Ninh mbuo gorngv, I^saa^laa^en Mienh, Liemh sai mienh caux Lewi Mienh maiv caux weih gormx nyei ganh fingx mienh bun nqoi. Ninh mbuo zuotc jienv Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Be^le^si Mienh, Ye^mbutc Mienh, Aamon Mienh, Mo^apc Mienh, I^yipv Mienh caux Aa^mo^lai Mienh zoux nyei yietc zungv youx haic, gamh nziev haic nyei sic. I^saa^laa^en Mienh weic ninh mbuo ganh yaac weic ninh mbuo nyei dorn longc naaiv deix ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv. Ninh mbuo ziouc bun Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx zorpc jienv weih gormx nyei ganh fingx mienh. Zoux bieiv zeiv nyei mienh caux zoux jien nyei mienh zoux dorngc naaiv deix sic gauh camv. Yie yietv haiz naaiv deix sic, yie nzauh haic ziouc betv yie nyei lui caux domh lui-ndaauv yaac cun yie nyei mba'biei caux siaam, hnyouv mun haic, zueiz jienv wuov. Da'faanh weic gamh nziex I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei waac sin zinx, laaix zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih nyei mienh zoux dorngc nyei zuiz wuov deix, daaih gapv zunv yie naaiv. Yie hnyouv mun haic, zueiz jienv wuov taux lungh maanz-hmuangx. Buov ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc, lungh maanz-hmuangx taux ziec nyei ziangh hoc, yie yiem yie zueiz jienv hnyouv mun wuov norm dorngx jiez sin daaih. Yie corc zuqv jienv yie betv nyei lui caux domh lui gueic njiec ndau sung buoz faaux, caux Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, daux gaux. Yie gorngv, O yie nyei Tin-Hungh aac, yie za'gengh haiz nyaiv haic, zungv maiv gaamv cau hmien mangc yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo nyei zuiz gauh hlang yie mbuo nyei m'nqorngv. Yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz ndui jienv taux gu'nguaaic lungh. Yiem loz-hnoi yie mbuo nyei ong-taaix taux ih zanc yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz hniev haic. Laaix yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo, liemh hungh diex caux sai mienh, zuqc yiem ganh norm guoqv nyei hungh nyei buoz-ndiev ziouc zuqc nzuqc ndaauv daix, zuqc caangv, zuqc luv, zuqc diev nyaiv taux ndiev hnangv ih jaax hnoi nor. Mv baac ih zanc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic naaiv deix nangv nyei ziangh hoc ceix en bun yie mbuo. Ninh liouh deix yie mbuo zengc njiec nyei mienh nzuonx daaih maaih dorngx wuonv nyei yiem ninh nyei singx dinc, yaac bun yie mbuo fingv daaih yiem yie mbuo zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc duqv heng deix. Yie mbuo zuqc zoux nouh, mv baac zoux nouh nyei ziangh hoc yie mbuo nyei Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Ninh bun yie mbuo yiem Besie Hungh nyei nza'hmien biux mengh ninh hnamv yie mbuo, bun yie mbuo nzuonx daaih ceix yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv, aengx zorc baaic waaic nyei dorngx. Ninh yaac beu jienv yie mbuo yiem Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem. O yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih ndongc naaic tengx yie mbuo. Ih zanc yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Weic zuqc yie mbuo zuangx mienh guangc meih hatc nyei waac, dongh meih longc meih nyei bou, zuangx douc waac mienh, jiu bun yie mbuo nyei waac gorngv, Meih mbuo oix bieqc mingh duqv nzipc benx meih mbuo nyei buonc nyei deic-bung se maaih uix nyei deic-bung. Yiem wuov nyei mienh zoux youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Yiem naaiv bung mingh gormx taux wuov bung ziouc maaih uix nzengc. Weic naaiv maiv dungx bungx meih mbuo nyei sieqv bun ninh mbuo nyei dorn longc, yaac maiv dungx lorz ninh mbuo nyei sieqv bun meih mbuo nyei dorn longc zoux auv. Meih mbuo yietc liuz maiv dungx tengx ninh mbuo duqv longx fai ceix ninh mbuo benx daaih. Hnangv naaic meih mbuo ziouc henv daaih duqv nyanc naaiv norm deic-bung longx nyei ga'naaiv, yaac liouh deic-bung bun meih mbuo nyei zeiv-fun yietc liuz duqv nzipc. Yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, laaix yie mbuo ganh zoux nyei waaic sic caux zoux dorngc nyei domh zuiz zuqc buangh nyei nyungc-nyungc sic, meih dingc nyei zungv gauh heng yie mbuo nyei zuiz, yaac maiv puix yie mbuo horpc zuqc duqv nyei. Meih yaac liouh yie mbuo naaiv guanh zengc njiec nyei mienh. Yie mbuo corc oix zuqc aengx baamz meih nyei leiz-latc, ziouc caux zoux youx haic, gamh nziev nyei sic wuov deix mienh dorng jaa fai? Se gorngv yie mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih zungv oix qiex jiez, mietc yie mbuo naaiv guanh zoqc nyei mienh, maiv bun yie mbuo zengc yietc dauh. O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, meih se baengh fim nyei. Yie mbuo naaiv guanh zengc njiec nyei mienh corc biaux ndutv daaih taux ih hnoi. Ih zanc yie mbuo dorng jienv meih nyiemc yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz, weic zuqc maaih naaiv deix zuiz maiv maaih haaix dauh haih duqv yiem meih nyei nza'hmien. E^saa^laa da'10 zaang. Hoc dauh gorngv, Zuangx Mienh Nyiemc Zuiz. Da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc. E^saa^laa yiem Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx mbaapv njiec ndau nyiemv jienv daux gaux nyiemc zuiz wuov zanc, maaih I^saa^laa^en Mienh m'jangc m'sieqv caux fu'jueiv camv nyei daaih gapv zunv yiem ninh wuov. Ninh mbuo yietc zungv nyiemv duqv hnyouv mun haic. E^laam nyei zeiv-fun, Ye^hi^en nyei dorn, Se^kaa^ni^yaa, gorngv mbuox E^saa^laa, Yie mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo longc weih gormx nyei ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv. Mv baac maiv gunv yie mbuo zoux dorngc ndongc naaiv ndo, I^saa^laa^en Mienh corc maaih lamh hnamv nyei. Ih zanc yie mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien liepc ngaengc waac. Laengz guangc nzengc naaiv deix ganh fingx auv caux ninh mbuo nyei fu'jueiv, ziux meih, yie mbuo nyei Ziouv, caux taaih Tin-Hungh hatc nyei waac wuov deix dingc nyei waac. Tov ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux. Meih jiez sin daaih mbenc naaiv deix sic, yie mbuo laengz tengx jienv meih, gunv bungx hnyouv aqv. E^saa^laa ziouc jiez sin daaih bun domh sai mienh caux Lewi Mienh caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh houv jienv laengz ei naaiv deix waac zoux. Ninh mbuo ziouc houv jienv aqv. E^saa^laa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx mingh bieqc E^li^yaa^sipv nyei dorn, Ye^ho^haa^nan, yiem nyei dorngx. Yiem wuov ninh maiv nyanc hnaangx yaac maiv hopv wuom weic zuqc ninh nzauh duqv kouv haic. Laaix zuqc guaatv mingh nzuonx daaih wuov deix mienh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc bun waac mingh zunh gormx Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem, mbuox zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Da'faanh naaiv deix 3 hnoi gu'nyuoz, haaix dauh maiv daaih ziux domh jien caux mienh gox hatc nyei waac, ninh mbuo nyei jaa-dingh yietc zungv ziouc zuqc zorqv mi'aqv. Wuov dauh yaac oix zuqc yiem zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Naaiv deix 3 hnoi gu'nyuoz, se taux 9 hlaax 20 wuov hnoi, Yu^ndaa Fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei m'jangc dorn yietc zungv daaih gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Zuangx mienh zueiz jienv Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx, laatc gu'nyuoz. Laaix naaiv deix sic yaac laaix duih mbiungc hlo, mienh sin zinx njuonh njuonv nyei. E^saa^laa sai mienh souv jiez daaih gorngv mbuox zuangx mienh, Meih mbuo baamz zuiz longc ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv ziouc bun I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz jaa hniev. Ih zanc meih mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, yaac ei jienv ninh nyei eix zoux. Oix zuqc caux weih gormx nyei mienh bun nqoi yaac leih nqoi meih mbuo ganh fingx mienh nyei auv. Gapv zunv nyei zuangx mienh qiex hlo nyei dau, Za'gengh hnangv naaic nor aqv. Yie mbuo oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Mv baac yiem naaiv maaih baeqc fingx camv nyei, mbiungc yaac hlo. Yie mbuo maiv haih souv naaiv gaengh ka'ndau, yaac maiv zeiz yietc hnoi i hnoi haih mbenc duqv sung nyei sic, weic zuqc naaiv nyungc sic yie mbuo dorngc duqv ndo haic. Tov bun yie mbuo nyei jien yiem Ye^lu^saa^lem tengx zuangx baeqc fingx mbenc naaiv deix sic. Haaix dauh longc ganh fingx nyei sieqv zoux auv, oix zuqc ziux dingc daaih nyei ziangh hoc daaih zaah sic. Yaac oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei zingh nyei mienh gox caux siemv zuiz jien caux jienv daaih. Oix zuqc mbenc naaiv deix sic sung nzengc, Tin-Hungh ziouc maiv qiex jiez mbuo aqv. Kungx Aa^saa^hen nyei dorn, Yo^naa^taan, caux Tikwaa nyei dorn, Yaa^sai^aa, ngaengc naaiv deix sic. Yaac maaih Me^sun^laam caux Lewi Mienh, Sapv^mbe^tai, tengx jienv ninh mbuo ngaengc. Zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei zuangx mienh ziouc ei jienv naaiv nyungc za'eix zoux. E^saa^laa sai mienh ziouc ziux mbuox ginv deix bung-buonc nyei bieiv zeiv, yietc bung yietc dauh. 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ninh mbuo zueiz jienv jiez gorn mbenc naaiv deix sic. Taux 10 hlaax saeng-yietv, ninh mbuo mbenc sung nzengc longc ganh fingx mienh zoux auv nyei sic. Hoc dauh gorngv, longc ganh fingx sieqv zoux auv nyei mienh. 18 yiemc mingh taux 44 yiemc. Naaiv se longc ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv wuov deix sai mienh nyei mbuox, ziux ninh mbuo nyei douh zong. Yo^saa^ndakc nyei zeiv-fun, Ye^su^aa, caux ninh nyei muoz-doic. Maaih Maa^aa^se^aa, E^li^ye^se, Yaa^lipv, caux Ge^ndaa^li^yaa. Ninh mbuo laengz leih ninh mbuo nyei auv, yaac weic ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz fongc horc dauh ba'gi yungh gouv fiqv ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Im^me nyei zeiv-fun maaih Haa^naa^ni caux Se^mbaa^ndi^yaa. Haa^lim nyei zeiv-fun maaih Maa^aa^se^aa, E^li^yaa, Se^mai^aa, Ye^hi^en caux Utc^si^yaa. Baatc^he nyei zeiv-fun maaih E^li^o^nai, Maa^aa^se^aa, I^saa^maa^en, Ne^taan^en, Yo^saa^mbaatc caux E^laa^saa. Lewi Mienh maaih Yo^saa^mbaatc, Si^me^i, Ke^laa^yaa, ninh aengx maaih norm mbuox heuc Ke^li^taa, Be^taa^hi^yaa, Yu^ndaa caux E^li^ye^se. Baaux nzung nyei mienh maaih E^li^yaa^sipv. Zuov gaengh nyei mienh maaih Sanlum, Telem caux U^li. Zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh maaih: Baa^lotv nyei zeiv-fun maaih Laa^mi^yaa, Itc^si^yaa, Man^ki^yaa, Mi^yaa^min, E^le^aa^saa, Man^ki^yaa caux Mbe^naa^yaa. E^laam nyei zeiv-fun maaih Matv^taa^ni^yaa, Se^kaa^li^yaa, Ye^hi^en, Apc^ndi, Ye^le^motv caux E^li^yaa. Satc^tu nyei zeiv-fun maaih E^li^o^nai, E^li^yaa^sipv, Matv^taa^ni^yaa, Ye^le^motv, Saa^mbaatc caux Aa^si^saa. Mbe^mbai nyei zeiv-fun maaih Ye^ho^haa^nan, Haa^nan^yaa, Sapc^mbai caux Atc^lai. Mbaa^ni nyei zeiv-fun maaih Me^sun^laam, Man^lukv, Aa^ndaa^yaa, Yaa^supv, Se^an caux Ye^le^motv. Baa^hatc^mo^apc nyei zeiv-fun maaih Atc^naa, Ke^laan, Mbe^naa^yaa, Maa^aa^se^aa, Matv^taa^ni^yaa, Mbe^saa^len, Mbin^nui caux Maa^natv^se. Haalim nyei zeiv-fun maaih E^li^ye^se, Itc^si^jaa, Man^ki^yaa, Se^mai^aa caux Si^me^on, Mben^yaa^min, Man^lukv caux Se^maa^li^yaa. Haasum nyei zeiv-fun maaih Matv^te^nai, Matv^tatv^taa, Saa^mbaatc, E^li^fe^letv, Ye^le^mai, Maa^natv^se caux Si^me^i. Mbaa^ni nyei zeiv-fun maaih Maa^aa^ndai, Amlaam, U^en, Mbe^naa^yaa, Mbe^ndaa^yaa, Ke^lu^hi, Waa^ni^yaa, Me^le^motv, E^li^yaa^sipv, Matv^taa^ni^yaa, Matv^te^nai, Yaa^aa^su. Mbin^nui nyei zeiv-fun maaih Si^me^i, Se^le^mi^yaa, Naa^tan, Aa^ndaa^yaa, Makv^naa^nde^mbai, Saa^sai, Saalai, Aa^saa^len, Se^le^mi^yaa, Se^maa^li^yaa, Sanlum, Aa^maa^li^yaa caux Yosepv. Ne^mbo nyei zeiv-fun maaih Ye^i^en, Matv^ti^ti^yaa, Saa^mbaatc, Se^mbi^naa, Yaatv^ndai, Yo^en caux Mbe^naa^yaa. Naaiv deix mienh yietc zungv longc ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv. Maaih deix yaac duqv fu'jueiv.